Паян Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче пушар тухнӑ. Телее, ку чӑнлӑх мар, вӗрентӳ ҫеҫ. Ҫакнашкал ӗҫ-пуҫа Раҫҫейӗн Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗ час-часах йӗркелет. Тӗллевӗ пушара вӑхӑтра асӑрхаса пӗр кӑлтӑксӑр сӳнтересси тата предприяти-организацире тӑрӑшакансене ҫӑлӑнма вӗрентесси. Сценари тӑрӑх вут-ҫулӑм вокзалти медицина пӳлӗмӗнче тухнӑ. Сиплевҫӗ пӗр тӑхтаса тӑмасӑр 112 номерпе шӑнкӑравланӑ. Хӗрлӗ автана сӳнтерме пушар хуралӗ ултӑ минутран ҫитнӗ. Ҫуртри халӑха вӗсем пӗр тӑхтаса тӑмасӑр урама илсе тухнӑ. Анчах икӗ ҫын шалта юлнӑ. Ҫакӑ алхасакан ҫулӑма сӳнтерме чӑрмав кӳнӗ. МЧС ӗҫченӗсен чи малтан инкеке лекнӗ ҫынсене ҫӑлмалла-ҫке. Учение ултӑ машина хутшӑннӑ, 27 ҫын. Вӗсенчен тӑватӑ автоцистерна, икӗ автолестница. Икӗ задача пулнӑ. Пӗрремӗш пушар сӳнтерме, тепри ҫынсене ҫӑлма. Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче пӳлӗмсем те, коридорсем те, картлашкасем те нумай. Пушарнӑйсен вара темӗнле пулсан та ҫухалса каймалла мар. Ҫулӑм тухнӑ вырӑна мӗн пур таран хӑвӑрт ҫитмелле. Йӗри-тавра электричество пулни те чӑрмав кӳрет. Пушарнӑйсем пур йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пултарчӗҫ. Инкеке лекнӗ ҫынсене хӑвӑртах илсе тухрӗҫ вӗсем. Вӗрентӳ ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Тӗллеве ҫӑлавҫӑсем 15 минутра пурнӑҫларӗҫ.